National Nude Day, yani rituko ryo gucengerwa abantu bako bagitirianda rituko ryo ko bagitirianda ensengima rituko eri nigo rikurukwanga National Nude Day na onye gukumetie igori emeri yae gosenkurikiro ye rituko eri igego tukaria kinsemo cia New Zealand enze ya New Zealand bagotebanga nigebwata matuko ange eri bweyemo ne chimisano bagucengera ko omochaki bwe rituko eri tamanyikaneti rituko eri ne rituko omoshiko ya mokorogunga Franklin igagotebanga igawesibia yani embeo encherere no goteba ngabigite suti yaye yokuiburu epate de suti okomeretia ya musa aya farao ngochare bono amangara gotwikira SMS itubura lya goteba nga litukeri egendo nga laundry yani gosibichianga ekinegendo yani umugano tali kuigwa igama anto go bako gusueribwa emeremo ase litukeri ko nga National Nude Day yani lituka abantu bako bagitiriana bono tiganko manya yo taramanya mbaiboli komba ana babo mbairi komba sani mbasaja komba kungu itukeri go bago chene keoreria abantu baba ligereriga batebanga nabo gwatonge tubuya bono litukeri chitale kikomnanye ekagiringa sama ekinekinga gicha sama motinyo gatano na kabiri ekera abantu bagwechegeria kigima bagotebanga ntuli kubika yanga laonda ribono no ene ligo lyo gosibichi anga bona mangana ako babujanga no nyine mesigo ekero gutara omosko Franklin yako ende yakote asa abantu bali naturalist yani abantu kero kende bagotebanga batagete gutara buna baiboletu aina mangana makonkegima rituko bune lingo tokalire ensengema kera chitariki 19 mudinyo gatano na kabere kero umwaka bagucengera rituko erikurukunga National Nude Day yani rituko ryoko bagetiriana bono tiganda rakobori ase biare bitu ekirekero monta kare gokobia na goteba matuko gitagucengera okorengia abuno mugusio ntegerete na ondigeretie rituko eririe ekire bari twanje tegokobia no nyare kuricengera na gokora buna abande bagokora gokumeretia ya Musa aya farao ngochari naho bagotebanga ugistajabu ya Musa utayona ya Firauni kurwa bagusi Global Radio comment yango nsabu ntebi yango na kyuro chensinga yato ikirie ekera abantu bagucengera rituko nga National Nude Day yani rituko ko bagetiana na mbono na aro busokunda jenge bisebo ne rizo abagusi globalradio.com tumera na sebe.